Kalougata tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa. Ka vaka tale kina vei kemuni ragone, ena dua tale na gauna vakarautaki ena noda porokaramu vakarautaki, sa i koya na Tali Magimagi ena Mai TV. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, nuitaki ni da marautaka tiko vakalevu ena veimacawa kece sara ena vuku ni kena vakamuri tiko mai na itukutuku se na italanoa, na ivakavuvuli mai vei turaga na ovisa Emosi Uluilakeba ena vuku ni sala dodonu me ra vakatavulici kina na gone. Sa tiko tale ga vata kei keda qo turaga na ovisa, ni bula vinaka sir. Bula vinaka saka sir. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni rawa ni yaco tale tu mai na vuku ni kena mai tomani tale tiko ga na veivakararamataki ena vuku ni sala dodonu me ra vakatavulici kina na gone. Bera ni daru qai tekivuna tale mada yani ena vuku ni ilati ko sa mai vakalatilati toka ena noda vakatavulici na luveda, se koya na nodra dodonu na gone, se children's right. Kena ni veivakadeitaki mada ena vosa dodonu, ena rairai vinaka meda vakayagataka me rawa ni donu kina vei keda na itukutuku ya. Vinaka sir, taumada vakavinavinaka tale na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veivakatarai, e. Dou vakatara tiko na program qo me mai neitou vatavata tiko ni vakasavu itukutuku. Na vakabauta na ka ga e sagai tiko meda na raica nikua, mai na noda veisautaka mai na dodonu ni solisoli, na ka e dodonu me cakava na dau ni solisoli, e, from a child's right to the right thing to do for a child. Mo tekivaka keda na raica mai na rai ya, na rawa ni via kauta laivi o koya, ko na kaukauwa ni vosa na nodra dodonu na isolisoli. Era na gone era sega ni digitaka o ira na kena tukuni me dua nodra dodonu, e. O ira tubu cake tu ga mai, era muria tu ga era na ka sa tubu tu. Sa na qai vaka tu ga vei keda na noda qaravi ira, na vakatau sara tu ga na nomu raici ira, e. Au kaya tiko ni kevaka rawa wale ga ni da veisautaka mai na nodra dodonu na isolisoli kei na ka e dodonu me caka vei ira na isolisoli, vei ira na isolisoli. Sala dodonu, e, me caka vei ira na isolisoli. Sala dodonu me caka vei ira, e. Sa dina, au vakadinadinataka na nomuni itukutuku turaga na ovisa. Ena vosa, na ivola mada ga ka tiko ena iVola Tabu, e. Ni o vakavulica na gone ena sala dodonu, ena qase cake mai na sega ni lako tani mai kina. E, dina sara sir. Baleta ni kevaka keda na vakadavora ga vakadodonu na ilakolako qo, keda sa vakavakarautaki ira sara tiko ga va na mataqali ka e veivakavulici tale ga era na cakava vei ira na luvedra, e. Kevaka eda na vakaulubaletaka tiko ni ka qo sa mai vakataotaka na noda galala ni noda vakavulici ira sara tu vei ira, o ira sa na sega ni vulica tiko dua na ka. Na gauna na tubu mai kina na nodra isolisoli, sa na dua tale na itaba ovisa vou ya. Ira qo sa ra na vaqaqacotaka sara vakaukaua na lawa, na ka sa na rawa ni yaco, sa ra na rawa ni vakaleqai sara kina vakalevu ira. Koya ni se donumaki keda mai na veisau sa yaco mai qo, sa dodonu tale ga meda veisau vata kei na veisau, me rawa ni da vukei ira, me ra na loma ni 10 na yabaki se 20 na yabaki mai qo, sa ra tubutubu ira, donumaka na veisau, e. Sega ni tubutubu era sa qai sega tale tu ga ni taleitaka na veisau. E, o keda dodonu meda na beitaki kina baleta ni keda sega ni vakarautaka keda me ra, vakarautaki ira me ra veisau vata kei na veisau, e. Oya na bolebole levu tiko na gauna nikua. Vei keda na itubutubu, kevaka keda sa rawa ni raica vata vakamatavuvale, da raica vata vakaisoqosoqo, meda veisautaka mai vakamalua na noda rai. Da kua ni raici ira tiko na isolisoli, da sa raica sara tiko ga o ira na itubutubu. E, i vale au dau tukuna vei neitou nana, nanuma tiko iko, kedaru daru susu tubutubu tiko qo. Daru sa veisautaka na nodaru rai, daru kua ni waraka me ra tubutubu, era qai saga ga o ira me ra veivakatubutubutaki ga na gaunisala ga daru, e. Daru sa vakarautaki ira sara tiko ga se ra na mataqali tubutubu vakacava mai muri, e. Oya na vakabauta ni vakamamasu, bolebole tale tiko ga vei keda. Kena veisau wale ga na noda rai. Da kua ni raica ni qo e dua na ka sa vaka me volai keda mai. E dua ga na ka e vinakata wale ga meda veisautaka na noda iwalewale ni qaravi ira, e. Turaga na ovisa, totoka, totoka vakaoti na nomuni vakamacala ena tikina ya. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni qai vakamatatataka sara ga, vakamatatataka sara ga vei keda na rai dodonu meda rai kina. Dua na yasana ni vakaraitaka tiko ya me baleta na noda qaravi ira na luveda, kei na rai o ni veisautaka toka ya, na kena dua na rai mo sa susu tubutubu tiko, e. Baleta ni na yaco dua na gauna era na, me kua tale, me vaka o ni vakaraitaka tiko ya, me kua tale ni yaco ni dua na gauna me ra qai lai vulica tale mai kina e cava cava na veiqaravi vaqo, e. Ke bale na ivakavakatavuvuli kece eda vakayacora, vinaka se ca, ko sara ga era na vakamuria na gone. Vinaka tiko vakalevu vei ira itubutubu na veisusu sa caka tiko mai, e. Io, na ka wale ga e bolei tiko na siga nikua, na noda rawa ni vakavakarautaki ira baleta ni mataka, e. O ira na noda isolisoli. Veivanua kece sara da lako kina, e qo dua na taro levu dau tarogi mai vei ira na lewe ni vanua, e. Vakabibi mada ga vei keimami na dau ni veiqaravi saumi. Keimami qaravi ira na isolisoli, taki ira na qasenivuli, ratou na social welfare, na vei ministry kece. Ra veiqaravi ira na isolisoli. Qo vaka e dua na ka sa bolei tu kina na veiqaravi na siga nikua. Au vakabauta ni dodonu ga meda na veitalanoataka vakalevu. Se na imoimoi cava meda na vakayacora me rawa ni da raica meda veiqaravi tiko, meda kakua tale ga ni da leqa o keda na noda solia tiko na noda veiqaravi. Ia sa vinaka turaga ni ovisa, ena vuku ga ni veiqaravi tiko vei ira na gone, au vakabauta ni daru sa raica tiko mai na veiqaravi na loma ni vuvale kei na sala dodonu meda na vakatavulici ira kina na luveda. Mai na kena sa sega ni vakatarai tiko meda, se na dodonu mai vei ira na gone ya, ena nodra taqomaki wale ga mai vua na nodra vakasaurarataki kei na nodra vakamavoataki. Sa ni vakaraitaka tiko mai na macawa sa oti ena sala dodonu me ra vakatavulici kina na gone. Io, e dua tale ga na yasana era qai lai vakatataro tu mai kina e vica na itokani, vica na lewe ni vanua, au sotava, nodra sa vakamuri tu mai na porokaramu ena vuku ni nodra tuberi tu na gone. Era qai vakataroga tu mai vakabibi vei ira na tabana ni veiqaravi e koronivuli. Vakabauta ni donumaka mai na noda gauna se da dau kila o keda na kena tau toka na dasta, na so na ka vaya, tau toka vale na imoku. Era qai vakataroga tiko ira, baleta na duidui ni gone, tu vakaraitaka tiko ira na qasenivuli. Ni o qarava na gone luvemu e loma ni vale, e vica ga. Ni sa lako yani ko i koronivuli, qai dua na ka na levu ni gone era tiko me vakatavulici kei na duidui ni vakavuvuli e gole mai. Ka me saga o koya me, ena nona itavi o koya me vakatavulici ira na ka ni vuli. Qai raica e levu tale na veimataqali itovo, na ivakarau era kauta mai na gone ena duidui ni vakavuvuli, kau mai na nodra dui vuvale. Kei na kena sa tamusuki na ilati ni veivakatavulici eso ka dau caka taumada mai liu. A cava na nomuni rai ena tabacakacaka ni lawa, se cava e rawa ni na caka me na rawarawa kina na nodra tuberi ira na mataqali gone oqo? Maka, se na matai ni ka, vakavinavinaka tiko vei ira na qasenivuli. Ni ra se ra cakacaka tiko na gauna bolei tiko kina na bula vaqasenivuli, na gauna oqo. Dua na gauna balavu sa lako tiko mai kina na practice, e. Sa qai cici mai na lawa, sa na lako mai na yavu ni vakavulewa. Sa qai mai bolea o koya na practice koya e caka tiko. Me sa yaco kina dua na veisau levu, e. Dua na veisau levu me sa yaco kina. Na rai ni lawa, na tamata ni veisau keitou cici ga vua na lawa, e. Ni gauna yaco kina veitaratara vakatawadodonu, na yaco kina veivakamavoataki, ia e oka tiko vaka salt, e. Oka tiko vaka salt. Na vanua na rai tiko kina na tamata ni ovisa. Na sega ni rawa ni keitou na veivakauqeti me, o rawa ni o cakava vaqo se cakava vaqo. Ena vuku ga ni veivakadodonutaki. Sega, keitou na dabe toka ga vua na lawa, na lawa e tukuni tiko ga ni na assault, e. Common assault, se sexual indecent insult or annoying, se assault causing actual bodily harm, e. Na duidui ni veimataqali ka e tukuna na lawa ni cala, e. Baleta keitou na sega ni vakauqeti ira na qasenivuli me ra tomana tiko ga na cakacaka ya, e. Ia na ka ga sa yaco, na kena sa yaco mai na veisau, sa bolei tale ga kina keda meda sa tekivu dolava na noda rai. Sa da dolava na kisi ka da tawani keda tu kina dua na gauna balavu, baleta na yalava ni noda veiqaravi. Keda meda sa raica dua na lawa e lako mai na Child Welfare Act. Na gauna e tavuci mai kina 2010, qai vakatokai toka kea vakalawa e va na professional, e. O ira oqo neimami itavi sara me keimami raica na nodra welfare na isolisoli, e. Toka kina o ratou na social welfare, o ratou na lawyer, keitou na qasenivuli vata kei ratou i valenibula. 2013, au kila na 13 beka ni February, sa qai caka dua na veisau, sa qai curu mai kina o ira na qasenivuli. E baleta kemuni o raica tiko mai na rai yani, keimami sa vakatokai tiko me professional, keimami lako tiko na veisiga ni veisaumi, keimami sa lai taura mai na ka keimami sa saumi tiko kina. Au macawa tiko ga qo, au tiko mai vua na dua na koronivuli, au caka professional development tiko kina vei ira na qasenivuli. Au qai tukuna vei ira ni sa yaco qo na veisau ni lawa. Dua ga na ka sa via tukuna vei keda. Iko tovolea mo identify taka o ira kece na professionals koya e kovuti tiko vakalawa. Baleta ira na isolisoli. Iko mo sa okati ira oqo me ra sa mai itoma, se ra mai itokani ni nomu qaravi ira na isolisoli. Baleta ni levu vei keda da itubutubu, era na qasenivuli ni ra qaravi ira, dua era na qaravi ira professionally, nodra itavi ira me ra vakatawana na nodra kila ka. Baleta ni ra tubutubu sa ra na kauta tale tiko ga mai ira na nodra vaka, na nodra isala vakatubutubu, e. Koya na so na gauna ena veicoqacoqa kina kei na lawa. Ia kevaka me yaga mo taqomaki iko, na dodonu mo sa na mo sa na raici o iko na nomu isema kece vaka dau ni veiqaravi, saumi. Se kevaka e dua na gone beka e sa laurai tiko vua na behavioral problem. Na gone ya na ka ga ko rawa ni cakava, rawa ni o sema mai vua na cei na ovisa e veiqaravi tiko na loma ni nomudou yalava ko tiko kina na koronivuli. Baleta o koya na rawa ni yaco i vale. Iko solia yani vei koya, koya na nomu itokani i vale. Baleta ni na yaco i vale o koya, ni dua na gone qori e sega ni solia ga e duataki tu ga se tu vakararavi. Na rawa ni kilai mai kea o cei na lotu cava e sema tiko kina. Sa rawa ni toso sara na lotu ni tekivu qo, it takes a village to raise a child, e? Ke bale keda vaka meda sa bulia o keda e dua na nona koro na gone qo. Ena koro ni veiqaravi, da vakarautaka baleta keimami sa tu vakarau. Vaka sa na yaco mai dua na veigauna na yaco mai na tukutuku vaya, dou saga sara na noqu gaunisala taucoko, raica na gone. Kevaka au na raica na nona behavior, o cei tale na tamata au vakabauta ena rawa ni mai tokani au ena nona sagai me vukei na gone qo, vagalalataki. Baleta era na gone era sega ni keda meca, e? O ira qo na noda itavi, o ira na noda cakacaka. O ira tale ga qo na Viti ni mataka sa vakatau sara tu ga vei ira qo. E balebale sa dodonu meda na vakarabailevutaka na noda laca ni veiqaravi. Ia, turaga ni ovisa, au kauta lesu tale na nodaru veitalanoa ena vuku ni veiqaravi koronivuli. Au vakabauta ni o keda sa tu beka na ivakarau sa da vakatavulici mai kina, vakabibi na qasenivuli, na kena dea tu mai na ivakavuvuli, na veivakatavulici eso era ni caka vei ira na gone. Koya beka eda mai tao tu, ni sa sega ni rawa, sa da mai tao tu, da sega ni kila ni e rawa ni da na raica tale na veiveisau eso era ni da cakava me ra ni vavinakataka tale kina na noda veiqaravi, e? Io. Dina sara na practice. Sa yaco mai dua na stage qo sa rau veicoqacoqa kei na procedure, e? Procedure ko na lawa sa davo mai, e? Ena procedure na ka sa cakava qo, ko sa vaka sa bolea mai o koya me da sa veisautaka na practice, e? Io, au kaya tiko ena rogorogo dredre, but e sega ni dredre. E ka ga ni veitalanoa, keimami na dau ni veiqaravi, keimami sa tamata vuli kece. Bale, mai na veika keimami sa vulica, rawa ni keimami uluvata i loma. Keimami qai veitalanoataka, okay, qo na alternatives e rawa ni caka me keimami sa na toso kina i liu, e? Dina, ena vuku ni nodra, me vaka ni vakaraitaka tiko, na nomu bulia toka dua na koro lailai ni dua na gone, na veivanua eso e semati tiko kina, kei na malumalumu mai sotava, o rawa ni na vakayagataka na veiyasana kece qo mo na kerea mai kina na nodratou veivuke ena kena tuberi cake na gone qo me vinaka na yasana qo, vinaka na yasana qo, vinaka na yasana qo, e? Se cava na nomuni? Io, dina sara, se baleta na tamata kece e tiko na veiyasa ni bula, ko e sema vata me sa qai mai bulia e dua na tamata, e? Dua na vosavosa dau tukuni tiko vaqo na, let's stop reacting to behaviors, let's respond to problem, e? Me sa da cegu na noda yavalati keda tiko na ka da raica, me da vakacegu mada se cava e lai vakavuna na nona vakameia na rokataka mai na gone na roka. Baleta ni da raica na veika e biliga mai se dreta mai na gone me vakayacora na ivalavala ya, e rawa ni da qai rawa ni vakarautaka se na iwalewale cava se na yasana cava na gone qo e gadrevi me na tuberi kina. Da raica ni gone qo e curuma mai dua na kavoro ni bula. Ena gadreva me na vukei me na vakamavotaki na kavoro ya. Ya na vanua eda na qai rawa ni sema kina vei so na NGOs, vata na MSP se na Empower Pacific, so vei iratou na Lifeline, ratou ira na kena counsellors, e. Duidui na veitabana na counselling area ra lako mai kina. O ira qo rawa ni veivuke. Da na qai dau raica kevaka e lewe tiko ni matalotu, dua na matalotu, rawa ni sa da veisema sara yani kea. Kevaka e tiko beka vaka ni taleni dina ni qito, so na program e dau caka tu mai vaqo, sega tu beka ni saumi se cava, sa rawa ni da vakacurumi ira yani loma, e. Ya na noda sasaga wale tiko ga o keda me da vukea na kena vakarautaki dua na ivatavata, me ni mataka ni da sa cegu o keda na cakacaka, da qai raica na weliliga ni noda cakacaka se na vakanananu ni noda mai cakava na veisau, era sa tomana o ira qo, e. Era na qasenivuli bole vakalevu na nodra bula ni veivakatavulici nikua, e. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, vakabauta ni totoka sara tu ga na noda rogoca tiko na ivakavuvuli eso da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi ena Mai TV. Dua mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Turaga ni ovisa, totoka vakaoti na nomuni vakamatatataka tu vei keda na iwalewale ni veiqaravi, na nodra qaravi o ira na luveda se o Viti ni mataka. Ka au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veitikina eso ni vakaraitaka tiko mai ya, ka dua na tikina au lai kauwai mai kina ena nomuni vakaraitaka tiko ena noda, na iwalewale ni noda raica e dua na gone. Vakabibi, e levu na gauna sa da raica ga na gone sa cala, sa Sa da saga sara o keda me da sa da vakatavulica. Eda sega ni tu me da na tu me da wavokita na gone qo me da raica na cava e lako curuma, se na dredre cava e lakova mai, ko mai vakavuna na kena mai veisau na ivakarau ya. Rawa ni vakamatatataka mada na yasana ya. Vinaka, vaka au a tukuna tiko ya, se dua na wasawasa dau tukuna tiko na, let's stop reacting to behaviors and let's start responding to problem, e. Na wasawasa ya e vu mai vua na dua na cauravou mai Canada, e, ko na kai damudamu. Na cauravou qo Richard Cardinal, e. Ko na Google taka rawa ni raica na cauravou qo mai na ka e yacovi koya qai lai basika mai kina na dua na vuli, dua na training, na response ability pathways, e. Na nomu rawa ni vakavulici e dua me lako mai na nona ability ni gaunisala cava me na digitaka o koya me nona response vua na situation e tu kina. Cauravou qo na gauna sara ga yabaki 17 kina qai kukuna tiko koya, qai kukuna, e. Na gauna sa kukuna kina o koya, era sa qai mai raica na vanua e tiko kina o koya. Na vale koya sa lai, vaka mo koya sa lai qaravi kina, e, me adopted, e. Na lai qaravi kina o koya, koya sega ni tiko na loma ni vale, koya vaka me sa tiko vua na dua na ruku ni vale. Nodra qai lako mai ra lai vacelea na nona rumu, era sa qai raica dua na diary. Na diary qo, nona diary na cauravou qo. Na diary na cauravou qo sa qai tukuni, it became the window vei ira na mataqali gone vaya, e. Era na gone ra susu mai na matavuvale kavoro. E se qai yabaki, se cauravou lailai sara. A yaco dua na kisi, mani rau na nona itubutubu ni rau dau gunu, rau dau kana drugs, e. Na ka sa qai yaco, rau sa qai remove taki rau na gone qo, rau na veitacini. Na rau remove taki rau. Na gauna qai mai yabaki 17 kina o koya, sa via voleka tu ni 30 na duidui ni vale e qaravi, e adopt kina. So na vanua e moce ga na bogi, oti ga ya moce tu susu, e. Susu ga vua na meteresi, ra mokulaki koya, ra tukuna ni gone viavialevu. Sa lai saga vakavica o koya me kauta laivi na nona bula. Ia na veigauna kece qo ni cakava o koya dua na ka vaya, lai coqa o koya dua na bulumakau. Levu na ka e cakava, tamata sa qai kaya tu ga ni koya gone ca. Koya gone ca, koya gone ca. Me yacova na gauna sa mai mate kina, sa qai ra raica na ikari, sa qai raica ni na ivalavala kece e cakava tiko ya, ya e dua tiko na tagi, o koya e tagicaka tiko mai o koya ni dua na leqa ko sa lako curuma tiko. Koya ni da dau raici ira na isolisoli ni ra rokataka mai so na mataqali roka vaya. Na gauna qori da lakolako, dua na ka e tukuna tiko mai vei iko. Da sega ni kila, e, gauna ratou react tiko kina vua na behaviors, era tokitoki koya wavoki me yacova ni sa, gauna sa kua tiko kina o koya qai vola o koya na nona ivola. Nona ivola qai tukuna vaqo o koya, people die for love. O koya, people cross the seas, levu na ka sa qai tukuna o koya baleta na loloma. Qai tukuna o koya, I do not understand what love is. Au sega ni kila na cava na loloma. Baleta na veidraki kece ni bula lako curuma o koya. Vei koya sa sega ni vakaibalebale vua na loloma. E tukuna o koya na gauna ga ko sa yabaki 17 e kua, sa qai vola toka vei tacina ko gone va me vosota sara. Au sega ni cakava oqo baleta niu sa veibiuti iko se cava. Au sa cakava ga oqo baleta au sa sega tale ni kila se cava tale sa tu i vuravura oqo e vinaka vei au. Na cauravou oqo. Mai na ivola sa qai lako mai kina na training. Na training o koya e levu na noqu veiqaravi, au dau se au lako lai caka vuli. Au dau tukuna tiko ga vei ira na ka, let's stop reacting to behaviors, let's start responding to problems. Na reacting to behaviors ko keda cakava tiko na siga nikua. Da sa kaya tu ga ni ra gone ca, da sa kaya tu ga ra na gone qo ra ka. Levu na gauna da sega tiko ni mai cavuka tiko kina na noda saga me da kilai ira, baleta ni keda sa bucia na rau tiko dua na vakasama. Me da kaya tiko, na valavala rokataka tiko qori e gone ca. Io, kevaka da vakatautauvatataki ira na gone nikua vata kei keda na noda gauna ni da se vata kei ira, se macala o cei e ca. Se macala o cei e ca vei keda, e? Kevaka me o keda na noda gauna da bula donumaka na technology sa tu qo. E? Sa qai keda vakabauta sivia sara na ka eda vakacava. Qai levu na gauna ni da qai dau bora yani dua na vakatakarakara vei na gone, vaka o keda e agilosi, o ira e agilosi loloa. Sa vaka tu ya na rai, e? Nikua me bulai tiko kina na noda bula, e? Au kaya tiko kina me da sa vakaceguya mada o keda na bula ni noda vakatulewa tiko mai me na ka era rokataka. Da saga me da vakacegu titobu, e? Da tarogi ira se cava ko e cakava kina oqo, cava iko sega ni lako kina i kea. Mai kea iko sa qai rawa ni bucina o iko dua na kena iwalewale, e? Da raica vua na koronivuli, levu sara na vanua au lako kina na professional development. Au raica ni vaka e dua na, o ira na qasenivuli, e? Era sa ra dau vakaraitaka sara ga me matanavotu vei news, vakabibi noda ra tu na uniform, e? Na nodra vaka e vuturitaka o ira na raici au, baleta na lako tu qo sa mai tarova na practice ko keimami dau mai cakava tu. Ia na practice ko e caka tu mai ya, a sega soti sara kina ni na taqomaki kina na gone. Koya e sega ni centre vua na gone, a centre tu ga vei ira na qase. It was not child centered, it was always centered on the adults. What I want, that's what you should want, e? Na ka au vinakata, e na ka iko dodonu mo vinakata. Sa da qai sini liaca tiko ni na gone e tubu tiko mai, duidui tiko na yasa ni bula koya e susugi tiko mai kina, e? Koya na vuli yani gone, au qai kaya tiko ni vei ira na qasenivuli, au lako tiko na vica na professional development, au qai tukuna tiko vaqo, raica, me yaga me rawa ni maroroi iko. Sega tiko ni dua na teacher protection policy e tiko beka vua na education ministry, e? E tiko na child protection policy. E tiko tale ga na lawa taqomaki ira na gone, o keda ga me vaka ni keda matua, the professionals, na yaga me da sa dodoka na ligada, me da sa veitauriligataka na kena laurai na nodra qaravi o ira na isolisoli, e? Dua na taro lako mai vei na dua na vanua ya, e tukuni tiko mai qo baleta na dodonu ni gone sa tu qo, keimami na qasenivuli sa sega mada ni tataro gone yaco kina na veivala. Ra veivala so na gone keimami sa sega ni tataro, e? Baleta na nodra dodonu. Au sa qai vaqo au. Raica qori na ka vakatokatoka o ira na dau vakadikeva na vakanananu tiko mai na tadoko ni basu lawa, e? E vakatokai tiko ira na criminologist, e? Ra dabe so na criminologist, so na psychologist, so na sociologist, ra qai cakava so na research. Na dina ratou qai kunea, ratou qai vakatoka tiko na rational choice theory, e? Rational choice theory ya qai tukuni tiko vaqo. So na tamata era sa raica rawa donu ulubale ni nodra rawa ni bosuka na lawa. Kevaka oqori na rational choice theory, na gauna iko sa form-taka kina dua na ulubale me iko kua ni qarava nomu itavi, e? Na cala ni noda vanua e rua tiko na mataqali valavala, tiko na valavala ko iko cakava, tiko na iko rawa ni beitaki tale ga vua na so na cala ni iko sini cakava na nomu itavi. Ko vakatokai tiko na omission, e? Qo tukuna kevaka rau veivala rau na gone ya, iko qai vakayagataka na nodra dodonu qori me mai nomu reason ni nomu sini tataro, rau veitaratara yaco sara kina na leqa. Kila na sa oko kina. Iko na rawa ni oko iko baleta na omission, e na neglect. Iko neglect-taka na nomu duty, nomu standard of care, e? Vaqo, qori kevaka ga iko sa lako yani sa lai duatani tu nomu itovo ni veitara. Keda dau kila, you are teachers, au na ovisa, ni sa lako yani situation vaya, vakayagataka sara ga nomu discretion, e? Sa na bula ni nomu rawa ni tu vakadodonu na ka na nomu curucuru yani loma, na mataqali vosa mo na tauca, kei na iwalewale. E sega ga ni vakayagataka dua na ka vaya me sa mai vakayalayalataka na nona benefit na gone ya. Era na gone me ra kakua ni ra mai victim tiko ni noda vinakata o keda me da tutaka tiko na ka keda sini taleitaka, e. O ka kevaka sa saumi tiko vua na matanitu, qai na matanitu sa deem-taka ni iko na professional by law, io, ko ni marautaka tiko ga na isau, iko mo sa raica tale ga, okay, what can I do in order for me to be a good professional, e? Au tutaka tiko na ka qo, baleta niu kila tiko ni na noqu matavuvale e bula tiko mai na ka au saumi tiko kina, e. Baleta sa noqu itavi au mo sa na vakasama mai. Vakasamataka au se cava na kena walewale me rawa tiko ga ni kua niu leqa kina o yau, me rawa tale ga ni rawa tuberi vinaka kina o ira na isolisoli. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, vakavinavinaka tale tu ga ni vei keda kece sara na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi ena Mai TV. Dua tale mada noda cegu lekaleka. Mani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Vakavinavinaka vakalevu tiko vei turaga ni ovisa ena vuku ni nona mai tiko rawa ni siga nikua, ka rawa ni mai seresere rawa sara tiko vakamatalailai na veimatalalai ni lawa kei na veisala dodonu ka rawa ni da na vakayacora ena kena tuberi e dua na isolisoli. Vakabauta, oqo na yasana mai vei ratou na tabana ni lawa. Au vakabauta ni sa na rawa ni da na cakacaka vata ga kei na veika eso ena noda yasana vei keda vakabibi eda ni da lotu vaKarisito, sa da kila na ivakavuvuli lako mai kina, ka vata ga kina sa da kila o keda na ivakavuvuli dina. Ka ni da na mai biuta vata kei na ivakavuvuli eso mai na tabana ni lawa, au vakabauta ni sa da raica na cava e na dodonu me da na, na sala dodonu me da na vakatavulica kina e dua na gone me rawa ni vinaka kina na nona veisiga ni mataka. Turaga ni ovisa, totoka vakaoti na nomuni vakaraitaka tiko ena yasana ya, me vaka ni vakaraitaka tiko. E rawa ni o veilewai kevaka o vakayacora dua na ka vua na dua na gone. E rawa tale ga ni o veilewai kevaka o sega ni vakayacora na nomu itavi vua e dua na gone. Io, na veicala taucoko, na noda vola ni cala levu ni lawa, e? Lawa ni cala. Ni yaga me dua na tamata beitaki na cala, na rua tiko na ka keitou na raica na tamata ni ovisa. Sa na ka e vinakata na lawa me rau vakamau me qai rawa ni tukuni ni sa dua e vakacalai vakalawa. Dua na dau tukuni tiko na conduct, se na physical element. E dua tale na fall element, se na tuvaki ni vakasama na gone vakayacora kina o koya na ivalavala ya. Io, kei na conduct sa qai tiko na commission vata kei na omission, e. Na commission e vakataka ni kevaka ni vacuki au, ni na charge-taki na assault baleta na cava, iko commit-taka na act. Ia na omission, ya ni dodonu o yau meu cakava e dua na ka, au qai sega ni cakava. E, koya ni raica tiko na cala levu e tiko na tikina e 240, e. Tukuni tiko na manslaughter arising out of breach of duty of care. Ko era vakacola tiko kina o ira kece tiko rukudra era na isolisoli. O ira oqo kevaka era tiko beka batiniwai, era qai sini cakava e dua na bai va na katuba, qai gone curu i tuba lai luvu. Io, ya na omission ya. O iko as a reasonable adult, o iko qai sini cakava, iko dua na ka dodonu mo cakava me rawa ni kua ni yaco kina na ka. Vaka iko sa raica rawa sara tiko na leqa, e. Oya na nikua levu na tamata sa sini via, sa ra omit taka me ra cakava na responsibility na nodra via solia na ulubale. Ni baleta na ka tiko qo baleta ira na gone. Ira na gone sucu mai dua na gone, o koya e sini bulia mai na ka sa tu ya, na ka e vakarautaki tu ga baleta tiko. Keda ga noda itavi me da qai raica, okay, au na cakava na kena iwalewale cava me rawa ni maroroi kina na gone oqo. O na koya na qase mai kina, o koya na muria na ka vata ga au tuvana tiko vei koya, e. Koya ko na taro koya e lako tiko mai ya, qai tukuni tiko gone ya, ke ra sa veivala sa sini rawa na tataro. Sa qai tukuni mo qarauna ga. Baleta qori kevaka na qai lai yaco kina dua na leqa, you can be deemed to be negligent, e. Iko neglect taka na nomu duty. O sini cakava kina na nomu itavi. Ya na ka e tiko. Koya gone ya vei ira na qasenivuli. Au kila ni dua ni bolebole levu tiko, e. Levu na veiyasai Viti au lako kina au caka professional development. Ni o ira tiko vata kei ira na luveda, e. Ni au lako na parents and teachers interview, se au lako na sota ni, na CAPS meeting, e. Au lako meu na lai vosa kea, au dau qeti ira na itubutubu, e, meu tukuna vei ira, na duidui, na lawa sa davo tiko nikua, dua na ka sa na gadreva vei keda. Matai me da gadreva vei keda, o keda me da sa tovo vata kei ira na qasenivuli. Sa gole ga ni tovo vata kei ira na qasenivuli, o na qasenivuli me sa sini, au kila ni vosa ka toka na toa, e. Me keimami sa cakacaka vata, e. Cakacaka vata. Keimami cakacaka vata tiko baleta me rawa ni ra tagavi vakavinaka o ira na noda isolisoli. Na tikina qori, vakabauta, turaga ni ovisa, sa donu tu yani vei kemudou na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veiqaravi, rawa ni dou cakava se rawa ni dou na veivuke ki na tabacakacaka ni vuli, vakabibi vei ira na veikoronivuli volekata na vanua ni veiqaravi. Sa qai vo vua na qasenivuli se na koronivuli me ratou na raica na kedratou isema, e. Me vaka ni ra vakaraitaka tiko, e. Na dredre ni nodra qaravi ira na luveda ena gauna oqo, me vaka au sa vakaraitaka tiko, mai na vica ga e qaravi e vale, e rawarawa na vakatavulica oqo, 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 kei na era qai dau kaya tiko ira na dredre ni vakatavulici ira na gone na nodra lako mai, kei na duidui ni itovo era kauta mai. Qai sa mai vakatabui na veiwalewale eso rawa ni da na vakatavulici ira kina, me vaka ni vakaraitaka tiko ya, rawa ni vakamatata mada na noda veiwaseitaka na nodra tuberi ira na gone oqo ena vuvale raraba ko qaravi tu kina o ira na gone. E, vinaka, se na gone mada qo. Keimami sa mada ga ira na gone, dua na kalasi, kevaka sa leqa e dua na gone, na veivanua eso era veitaratara kina. Na gauna mada ga qo, keitou, keimami sa neimami sema ni veiwekani sa keimami sa liaca mai ya, e. Na sa levu sara na neimami bose ka vata, sa levu sara na vei group sa form taki. Baleta tiko na neimami veiqaravi, e. Io, keitou na tabacakacaka ni ovisa, keitou rawa ni cau na yasana kevaka e so na qasenivuli rawa ni ra raica tiko na so beka na gone vaka tiko na nodra ivalavala. Rawa ni ra sema mai vua na community post se na vanua cava e tiko kina na yalava ni veiqaravi vakaovisa, ko e tiko ruku na tiko loma na koronivuli ya. Rawa ni ra veisemati kea, baleta me o ratou qo rawa ni ratou lai yaco i vale me ratou muria na ilakolako ya. Baleta wale tiko ga na isolisoli qo, e. Ra na tabana ni vuli sa levu sara na neitou bose vata kei ira. Levu na neitou veitalanoataka tiko na ka me vinaka na ilakolako qo. O ira tale ga sa ra levu vei ira sa ra sema vakavinaka sara tiko vua na neitou vei community post sa tiko, e. Sa ra sema vakavinaka sara tiko. Oya wale ga na veiwekani sa tiko ya me vaqaqacotaki. O ira tale ga na itubutubu, e. Ra varogo tiko na siga nikua. Na roka me rokataka na gone i vale, i koronivuli, a vaka me roka tiko mai vale. Ibalebale kevaka e lako mai na noqu gone e dua na roka rokataka, o yau na ciqoma kevaka e tukuna mai vua na qasenivuli ya. E noqu itavi au ni na lako mai o luvequ, au na address taki koya. Baleta me sa vaka tiko na vakasama, e. Na ka sa yaco qo, na ka yaco tiko qo, na gauna keda sega ni veisemati vinaka kina o keda na itubutubu vata kei ira na qasenivuli. Ra qasenivuli lai colata tu e rua na mataqali itavi. Ra lai colata tu na nodra itavi ra saumi kina. Era nodra itavi ga era lako ga mai na gone na loma ni vica na aua, ra vakatawa na nodra vakasama na kila ka. Era, ya na nodra itavi era. Ra qai raica na luvequ me develop mai, se me vakatorocaketaki na nona kila ka, me vaka na ka era saumi kina, e. E levu na gone na lako mai vaqo, era na gone sa Sa mai nodra icolacola tale tiko na itavi ko dodonu me caka mai vale. Io, ka dina taucoko. Io, so na gauna sega ni beitaki kina itubutubu. Baleta so na tomi vukivuki sa lako tu na siga nikua ni sa tiko na technology, e. Io, na dodonu ga me keda sa na veisemati tiko, e. Veisemati. Io, a sega ni yaco mai na luvequ i vale na kena gauna, au taro lesu iko vei qasenivuli. E, madam, noqu goneyalewa e ka. Koya sa lako yani. Au taro wavoki vei iratou na nona friends, vei ira na nona itubutubu ni nona friends, e. Au kaya tiko kina, keda meda sa cakacaka vata sara ga, e. O keimami na itubutubu dodonu me keimami sa veisemati. La. E vaka e dua na ka e cakava na luvequ vei luvemu. La, iko tu vei iko na dodonu mo na tukuna mai vei au. Baleta na cava, au sega ni vinakata tale me yaco vei luvequ ya. E? Vei keda tale ga na itubutubu, ena dodonu tale ga meda na ciqoma kevaka e dua na itubutubu lako mai, na luvemu e vakayacora qo vua na luvequ. E? Io. So na gauna ni sa dua lako ni vei, da via toka tale vua na tai ni. Io, baleta na ka iko na cakava, iko sega ni vukei koya, e? Io, koya ni, kevaka me tukuna na dua na ka na luvequ vei au baleta na nona qasenivuli, au na sega ni lako yani meu na lai bolei koya se cava, e? Au na rawa ni taura, e tukuna tiko o koya ni, la, e tu na kena iwalewale ni kena veivosaki keda rawa ni cakava. Me matau, me da ciqoma rua tiko na yasana ni noda, ena qai isa vosota sara, ena vakatoka na veitalanoa. E cava e cakava o koya, ka qo, au address tiko na luvequ na yasana qo, sega ni sa lako sara ga yani. Iko sega ni dodonu mo cakava qo, cakava qo, cakava qo. Au na kacivi luvequ, raica, tukuna na masta qo ka, au rawa ni tukuna tale na masta, masta, me muri dou ka, me kua ni colata o iko na icolacola ya. Baleta na noqu responsibility au, e. Oya na ka au vakabauta dodonu me sa da vakauqeti kina na siga nikua, e. Kevaka meda sa vakavakarautaki ira na noda isolisoli ni mataka, ena ka meda sa cakava, e. So na gone era susu mai na matavuvale kavoro, e. Au lako dua na koronivuli, vakarau mai lai vosa, sa kacivi au mai o principal. E teacher, tukuna o koya, e vinaka ni ko yaco mai qo. Au raica dua na cauravou tucake tu, rua na gone yalewa. O cauravou qo e vocoki ka qo. Au sa raici ratou, au tukuna sara vei rau na gone yalewa, cava e cakava o koya? Sa keitou kaci tiko na vakasigalevu, keitou kacivi ira tiko neitou friends. E, come lunch, lunch, koya qai tukuna me keitou tiko lo. Sa keitou kaci tiko ga, qai tucake ga mai o koya, qai sabaka na tabai gone yalewa. Oti au taroga, ko sabaka e vica, iko kila ni ko na rawa ni lewai. Sa keitou veivosaki kea. Oti au sa qai liaca mai au ni o koya e sega ni taleitaka o koya ni ratou kacivaka tiko me ra mai vakasigalevu. Oti au qai taroga koya, iko vakasigalevu cava? Sa cuva ira na cauravou qo. E ka tiko na reaction to behaviors versus responding to problems, e. Sa cuva ira koya, boy, iko vakasigalevu cava? Sa cuva tu ga ra sa yaca. Io. Sa au sa qai tukuna vei koya, iko katalau cava? Sa vakataka tu ga gone vale. Au sa qeqera na wai ni matana. Au sa qai kerei rau na gone yalewa me rau na lako. Rau tiko i tuba. Au sa qai tukuna vei koya, boy, iko tiko i vei? Sa qai dusia o koya e dua na squatter koya e tiko kina. Iko tiko vata kei nomu na? Sega, noqu na sa vakawati tale. Ko sa tiko vata kei watina kei luvena mai na dua tale na vanua. Ko tiko vata kei cei? Noqu bubu. Nona bubu mada ga sa volekata ni sega ni lako, e? Tou toka vata na squatter ya. Iko vata kei cei? Iko vata kei dua tacina. Drau gunu ti mai? Sega tu na ka me. Au kaya tiko na gone na nona vuravura e duatani mai na noda vuravura, e? O koya na gauna ratou veikacivi tiko kina, o koya sa wilika o koya ni ratou vakalelei koya tiko. Dina ga ni ratou veikacivi tu. O koya na responding to problem, e? Na gauna au raica kina sa lai tagi wale o qasenivuli liu. Ni sa qai mai raica o koya ni o koya e reacting tiko vua na behavior. Sega ni raica o koya na problem. Qai vakavinavinakataka na ka dau taleitaka kina na koronivuli ni Idia, e? Dau levu vei ira dau tu na vaka na scholarship se na package, e? Era dau veivuke kina. Eratou qai vukea na gone qo. Na kena vakasigalevu kece veisiga e vakarautaka na koronivuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga ni ovisa na italanoa kei na ivakavuvuli totoka. Qai leqa ni sa mai toboki keda koso na gauna ena vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Sa vinakataki vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka kei na ivakavuvuli vinaka sa da mai vuli kina ena siga nikua. Vei keda tale ga na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Taleigimagi Magi, nuitaka ni da marautaka vakalevu na veitalanoa ka vata ga kina na ivakavuvuli vinaka da rogoca tiko ena veimacawa. Io, namaka tiko ena qai tomani tale tiko na noda veitalanoa ena veigauna tale mai muri ena vuku ga ni veitalanoa na nodra qaravi na luveda ena veisiga ni mataka ena Taleigimagi Magi ena Mai TV. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.